Үөһэ Бүлүүгэ аҕам саастаах дьон спартакиадалара ыытылынна. Бу спорт күрэхтэһиитин 2010 сыллаахха аан маҥнай Дьүөгэ түмсүү иилээн-саҕалаан тэрийбитэ. Быйылгы күөн көрсүһүү бэһис үбүлүөйдээх сырыытын буолла, спортсменнар 14 нэһилиэктэн кэллилэр. Сиһилии Евгений Тойтонов кэпсиир. Сыл аайы спартакиада кыттар дьонун ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук нэһилиэктэр туруорар хамаандалара бастакы сылтан икки төгүл элбээн, аҕыстыы киилээх 14 хамаанда сэттэ көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Дьоннор оттон бу тэрээһин буоларын сыл устата күүтэбит дииллэр. Инньэ гынан бу тэрээһин наһаа отон үрдүк таһымҥа баран эрэриттэн үөрэбит. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор аҕам саастаах дьон тэрээһин бастакы күнүгэр остуол тиэхиньигэр, өбүгэлэрбит остуол оонньууларыгар хабылыкка хаамыскаҕа, дуобакка, саахымакка күрэхтэстилэр. Ол билигин эппилети киисэрим тутаһан эрэ. Хамаккым оттохпун. Манна бу хаамыскаҕа хабылыкка вообще оонньоон көрөлүкпүн. Былыр оҕо дьон оонньуур этэ. Тэрээһин иккис күнүгэр булдьанан ытыы уонна спартакиада биир самай көрдьүөс көрүҥэ эстафета ыытылынна. Бу сүүрүүлээх-көтүүлээх эстафетаҕа кыттааччылар илин-кэлин түсүһэн, ойор-тэбэр оҕо саастарын санаан аастылар. Оонньообут үөрэммит дьоннорун көстөр тыалаттан киирэллэрин көрдөххө киһи үөрэр. Бу тэрээһиҥҥэ аҕам саастаах дьон дьиэлэрин түөрт истиэнэтин манаан олорбокко, үөлээннэхтэрин, доҕотторун көрсөн санаалара көтөҕүллэн, сэргэхсийэн бардылар. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.